Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie, dziś Wam wyrządzę o czymś, co je naszym językiem. Ja tego nie nazywam językiem, bo językoznawcy by byli kapkę nasrani. Wyrządzę Wam o naszej cieszyńskiej rzeczy. Nasza cieszyńska rzecz to może być nasz język, możemy go tak pomianować, ale ja tego nie robię, bo z tym językiem to jest kapkę ryzykowne, a na drugą stronę wam rzeknę tak, że rzecz to jest więcej jako język. A o tym wam dziś wyrządzę. Jak macie radzi to moi drzistani, to mi pyty dajcie palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał, a posłuchajcie o tej cieszyńskiej rzeczy, co to je podle mnie. Tu już Rostomili, jedni mają język, inni mają gotkę, a my, ludzie tu stela, co my wyrośli korzeniami w cieszyńską ziemię, tak jak to pisał profesor Szczepański, my mamy rzecz. Co to jest rzecz? Rzecz to nie ma cosik, co idzie pomacać, co idzie polizać albo powoniać. Kiejsi hańdowni ludzie ją barży mieli w zocy, a terazy je tak, że po niekierych za nią je gańba. Ale nie ma się za co gańbić, bo rzecz to je cosik takiego, co z nas robi ludzi stela. Każdy, kto rządzi po naszemu, ten rzecz zno, a jakąś rzecz jeden ku drugiemu. Baj na dziedzinie, zędą się dwie gaździnki, a rządzą wiela kiero naszła wajec w sąsieku. Albo jak długo chowały babucia, niż była zabijaczka, a wiela z niego było szpyrki. To je rzecz. Dwóch chłopcy się zędą, a wyrządzają kany pójdą w sobotę na muzykę. No, urządzili się tak, że pójdą baj do Wielkich Kończyc, lebo do Pruchnej. A kiery dziołchy se namówią, co by z nimi poszły. Hej, to gdzie proje rzecz? A gazda jak idzie do arendy, a tam siedzą insi gazdowie, a zacznie jeden przez drugiego prawić, jaki są latość kłuska obilo, to też je rzecz. Takich rzeczy ci, co wyrządzają po naszemu przez cały dzień, mają przeogromnie moc. A drzistani to też je rzecz? Tuż to, że to jest rzecz. Je to rzecz, bo jak dwie starki staną przy płocie, a zaczną fulać o tej hance, co jest owitką, to mają rzecz o tej dziołsze, kierą galan niechał, a skryt z tego chodzi nie sama. Rzeczy je tela, że czasem dnia nie styknie, co by wszystko, a wszystkich obrządzić. Ale te wszystkie małe rzeczy, co o nich mówimy po naszemu, my ludzie tu stela, to są takie małe cegły, a my z tych cegieł stawiamy rzecz cieszyńską, kierą rządzymy. Każdy, kto rządzi po naszemu, na każdą tą jedną cegłę albo tych porę cegieł ukłodo na tym murze, a z tego idzie postawić szumną chałupę. A tą chałupą jest ta nasza cieszyńska rzecz. Wiemy, my tu stelocy, co to jest cesta, co to jest zicherka, zorko, kiej oblyczka je sztuberno. Sztuberny to je taki słowo, to jest Ausdruck dymbowiecki bez mala. Pozdrowią tu pana Stanisława, co my kiedyś o tym wyrządzali. Wiemy, kiej dziołcha je wypyrczono. Prawiemy wy starko, wy ujcu. Jak rachujemy, prawiemy 5 a 20. Rzekomy do pombuczka, a umrzików dowomy do trúwy. To są takowne słowa, co znamy my tu stelocy, żaden inkszy. Jak jademy do Warszawy, a zaczniemy między sobą rządzić, to ludzie się na nas dziwają, a nie wiedzą bardzo, z jakiego kraju my są. Ja jakże jeździł do ujca do Warszawy, a zacznijmy wyrządzać po naszemu, to jednej paniczce się zdało, że my są kańsikej z Czech albo ze Słowacji. Cieszyńska rzecz to je nasz kod. A tym kodem my poradzimy odewzić taki zomek, ale poradzimy go odewzić inny my, bo my znamy ten kod. Żaden inkszy. Są uczoni, co by chcieli tą rzecz jednako jakoś ich odewzić.
ale często gęsto ją eny pitwają pitwokiem. Co by rzecz spokopić, to trzeba wleźć pomiędzy nas. Trzeba posłuchać, jako rządzymy, a potem próbować aspoń podrzistać po naszemu. Dziepro nie skorzy po rokach, ba i taki warszawiok usłyszy, co to jest rzecz. Ale my sami z tej rzeczy nie wożymy. Nowogeneracji użyją mało używo. Co będzie, jak cieszyńsko rzecz umrze? Zostaną jacyś ich tustelocy, co będą gadać, ale już nie będą wrośnioni w szumną cieszyńską ziemię. Bo każda ziemia ma swoją rzecz. Musimy se włożyć tą naszą, bo na isto je najszumniejsza na świecie. A jeszcze bym na koniec rzeknę, że są takowi ludzie, co chcą stworzyć język śląski, a pod jednym parasolem dać wszystkich tych, co rządzą tymi rzeczami śląskimi. To znaczy rządzą gotką, tą rzeczą opolską, rzeczą cieszyńską i chcą tą gotkę śląską, ten parazol gotki śląski, tym parazolem przykryć wszystkie te rejony, kany się rządzi tymi rzeczami. Na to nie śmiemy pozwolić. Nie śmiemy, musimy tych ludzi zastawić, bo gotka a rzecz to są dwie ganz inne wiece. Na inkszym filmiku wam to wszystko wyłożę. Dzięki piękne.